Şev xaş ji we giya re, Xwedê we giya pîroz bike. Ez hîro li vir im dîsa bi birê Keith re. Me xwest em ciz'ê didiyê ji ji vê dersê çêkin. Tê bîrê we me ji me ser şûrê serwerî dem kir siyadê û ser ku em çawa padşah in, melek ne û kahin ne di melekûtê Xwedê de. Û niha Keith bi me re ye. Birê Keith kerem ke. Welcome, welcome. Bi xêr hatine. Thank you for uh, your kind words last time after we spoke. Spas we ji me re şûrên xweş gotin piştî ku me ders şand carê çûnî. I know it makes Gloria and I really happy to know that what we say has an impact. Ez û Felek Gloria em pir kêf xweş dibin wextê ku em bibîsin şûrê me fayda nijwara. And it's our joy to talk about the word for sure. Û şahîk pir mezin ji me re em ser peyvê Xwedê bi hev re denkin. Uh, we've been we started a series on sovereignty. Me taban silsilek talîmî dest pê kir ser serweriyê. And Siyade yanî. We're going to continue to develop that. Û em kê ser vayê em tetwîr bikin, mezin bikin, fere bikin. Talk about the kingdom. Em kê ser melekût denkin. Kings. Ser milûka padşaha denkin. The word sovereignty. Û vê şûrê serwerî. And we're going to introduce the word priest. Û em kê şûrê kahin ji we re teqdîm bikin. And we want to introduce another word, maybe today, but uh, maybe in the coming weeks. Şûrek din jî em kê bi we re muşereke bikin ya hîro ya heftê tê. And I'm Heftnê ku were. blanking on that word. Steward. Û şûrê şûrê ku em dixwazin bi we re muşereke bikin navê xwe steward e bi xwe mudîr e me berê ser deng kirî. Bi kirmancî dibêjin çi ji steward? Now, Kar oh, go ahead. Mudîr ez bi kirmancî nizanim bes bi xwe mudîr in tu çû îdare bikî rind tu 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 li ser muhafiz be yanî ser tişta muhafiz be. These words are interesting. Vê şûrna pir hana The word interesting is always interesting. Şûrê interesting bi xwe manesi xwe çi ye ne eno tiştekî musîr e. So, um, one thing that you're going to hear from me is that I repeat a lot. Tiştekî dike me re bibîs min bibîsê ez ê xwe timî îade dikim. This is something I learned from the man who taught me. Ez ji qisîsê xwe elimîm wekî ku ber me elimandî. Repetition of biblical knowledge is good. It gets into your mind. Wextê ku wextê ku te kitabê pîroz peyvê Xwedê timî tekrar bike, îade bike, tekrar tekrar bike heva merîfetê Xwedê tînî. Because the point of a message is not for me to speak. Ji ber ku yanê we'za ya ders ne manê ku ez denkim. The point of the message is that you and I all become something better. Nextê esasî ji we'zê, ji dersê, ji peyvê yan peyvê Xwedê em baştir bibin. And the more you hear, Û her win bibîsin. the more repetition in the hearing, Û her win dîsa îade tekrar tekrar dibîsin. the more it becomes part of your thinking. Wextê win ku tu tim û tim bibîsê, hewa dibêje perçek ji tefkîrê te. And the more it overcomes your thinking, the more it becomes your behavior. Her ku tu pê bifikirê, her ku silûkê te jî, herekatê te jî wergî dibin. So I'm going to continue continually rehearse who you are. Ji ber wilo ez kê tim û tim tekrar bikim, ez kê wero timî îade bikim, win kî ne, win kî ne. So we're going to start where we were on the first um, episode of this. Helqe yekê ji mano. And that was in Revelation 5. Rûya Yuhenna Îshahê pêncê. And there were some prayers in verse 9. Actually, there's a song that's sung. Û teban ayetê neha de sazek hebî, ternîmak hebî gotin. And the song is being sung by the four living creatures and the 24 elders who fell down in front of the Lamb. Niha vê ternîma kê got? Şiyûx hebîn yanê ê mezin 24 ji wan a û kaînat heyê hebîn çar. Hewna pêşê berxê Xwedê bîn. So these 24 beings Fe van they start to sing this song in verse 9. Fe vê 24 kaînat yani hem şiyûx hem kaînat vê kilama vê saza vê ternîma gotin. Yeah. And it says, Worthy are you to take the scroll and to open its seals, for you were slain, and by your blood you ransomed people for God from every tribe and language and people and nation. And you have made them a kingdom of and priests to our God, and they shall reign on the earth. Aha, felfir dibêje çi? Dibêje tu liyaqa ye ji ber ku te xitim te ew vekir, te xitim vekir, te kîtab vekir, xitimê kîtabê te vekir. Tu hatibî jerjîkirin û bi xwînê xwe te xelk ji Xwedê re tehrîr kirin. Ji her qebîlakê, ji her zimanekî, ji her miletekî. Û te ji wan re te wan ji xwe re kir padşahîk û kahin ji Xwedê re û hewna jî ê li ser erdê serwerî bin. Niha bi erebî dibêje çi? Let me read it in Arabic. That's fine. Bi erebî îshahê nehe dîsa em bixwînin. Sorry ayetê nehe. وأخذوا يرتلون ترتيلة جديدة يقولون فيها مستحق أنت أن تأخذ الكتاب وتفك ختومه لأنك ذبحت وبدمك اشتريت لله أناسا من كل قبيلة ولغة وشعب وأمة وجعلتهم مملكة آيات دها لإلهنا وكهنة له وسيملكون على الأرض. Now this song is amazing to me. Niha vê ternîma pir xweş e. And before I go further, I want to say one thing. Niha berî ku em temam bikin ez dixwazim tiştekî ji we re bêjim. Last week, last time, we read this passage from a translation called the King James Version. Neqlê çûnî me ji tercemakê xwend vê ayetê hewa tercemê El-Melek King James yani King James King Melek e Melek James. Ev pir merûf e di Îngilîzî de. Today we're reading it Wek ê from Van Dijk e di Erebî de. Today we're reading it from a translation called the English Standard Version. Hiro em ê ji tercemak din vê tercema navê xwe dibêje El-Îngilîzî yên meqyasî ye. In the King James, in verse 10, Di tercemê em vê bin Van Dijk di ayetê dehe de it says that he made us kings and priests to our God. Hewa dibêje çi em kirin milûk û kehene ji Xwedê me re. In this version that we're reading today, it says, You have made them a kingdom and priests to our God. Lê li vê tercemê de dibêje çi te hewna kirin melekûtik padşahîk û kehene ji Xwedê me re, ji Xwedê me re. So there's some debate on whether John's written version of this song was indicating that we're made kings versus being made into a kingdom. Fe pir denkirin heye ser vê ayetê hinek dibêjin temam vê ayetê ku Yuhenna yazî kirî hewa menesê xwe çi ye? Milûk in lê melekê ye yanê melekût e. If we're made kings, Padşahê lê padşahî ye. If we're made kings, then we are participating in ruling on the earth. Heger em bîne padşah milûk meneto em jî gerek. Serwerî bin û rêber bin ser erdê. If we're in a kingdom. Û heger em di melekûtê de bin ya di padşahiyekê de bin. Then the emphasis on our role is that we're priests to the king. Fe niha terkîzê wezîfetê me çi ye ino em kahênin ji Xwedê re. And both passages say that we will reign on earth. No her di her tercema de jî dibêje çi winê serwerî bin ser erdê, winê seyid bin ser erdê, seyemlikûne alel erd. In case you meet people. Îze we xelk dîn. Who might argue this verse in the future someday. Îze hew jî bi we re ser vê ayetê deng kin. The most important thing to keep in mind here. Tiştî ku muhim hûn hînin bîrê xwe çi ye? Is verse 11 through 14. Ayetê 11 heya 14. Gives all the glory and honor to the Lamb. Rûmetê û all glory and honor û kerametê şerefê giştekî dide berxê Xwedê. And the Lamb is the one sitting on the throne of glory. Û berxê Xwedê hewo ser erşê rûmetê, erşê mecdê rûniştî. In verse 11 and 13 and 14, all creatures in the earth, above the earth, below the earth, and in the sea all worship the Lamb. Di meselen ayetê 11 de kaînat giştik, kaînatê hey giştik. Ê ser erdê, ê di ezmana de, ê di behrê de, ê di bin erdê de giştik giştik dengê xwe ji berxê Xwedê re radikin. And so if we go back to verse 10, Fe heger em ji ayetê dehe re vegerin, the Lamb is the one who rules over the kingdom. Berxê Xwedê hewa rêber e, serwerî ye, qaid e ser melekûtê Xwedê. And therefore our priesthood would be in service to him. Ji ber wilo wextê ku em kahên bin, xizmetê me ji kê re ye? Ji wî re ye. But we know in another place that Jesus is called the King of Kings. Lê em zanin di cîkî din de Kitaba Muqedes de dibêje çi? Yesû padşahê padşahê ye, yanî Melik el-Milûk e. So if the other translation is correct. Fe heger tercemê din jî dogrî ye. And that we are kings. Û heger em padşah ne. Then our kingship is an earthly kingship serving the Lamb. Fe manasî çi xizmetê me, padşahiyê me çi ye? Ku em padşah bin li ser erdê lê em xizmetê xwe ji kê re dikin? Ji berxê Xwedê re dikin. And so now we have something that we can start to look at that I think has incredible importance. Niha em dest pê bikin û tiştekî binirin, vê tişta jî di fikrê me de pir pir muhim e. And that is a word called responsibility. Û vê şûra çi ye? Manasî xwe mesûlî ye. So many times, and we talked about this last time. No pir yek car e û em carê çînî jî me ser vê tiştî den kir. It's right in verse 9. It says, By your blood you ransom people for God from every tribe, language, people, and nation. Di ayetê niha de ye. Di ayetê niha dibêje çi? لأنك ذبحت وبدمك اشتريت لله أناسا من كل قبيلة ولغة وشعب وأمة. Now it's amazing because many, many times we focus on what we were delivered out of. Hew pir muzhil ji me re xêr e leno pir em terkîzê xwe ser çi dikin em dibêjin okey em ji çi hatin xelas kirin. We thank Jesus that he died on the cross. Em Yesû spas dikin di ser selîbê ji ber me va mir. We bless him that he took our sins away. Em wî pîroz dikin, bereket dikin, gunehê me ji me birin. That he forgave us. Wî em af kirin. That now he offers his Holy Spirit. Û niha hew rihê xwe pîroz dide me. But I want to focus in all of these talks that we do. Lê ez dixwazim terkîzê xwe li ser çi bikim wextê ku em den dikin? On the fact that the kingdom Erê. is not filled with people who are still needing to be saved. Niha padşahiya Xwedê. Xelk tê de xelkê Padşahiyê Xwedê ne vê xelkina ne hîn mihtacê ku timî û timî xilas bibin. We're not, the kingdom is not filled with people who are still under the judgment of God for their sin. Padşahiyê Xwedê xelkina tijî ye lê ne vê xelkina hîn ne bin hikmine ya deynûnê xetîetê xwe ne. If sin rules in your life, Heger guneh di heyatê te de heye, it's not because you don't understand that the cross solved that problem. Hevûne lano tu bi xwe fehm nakî eno zaten selîbê Yesû xecê Yesû el-Mesîh vê mişkila ji te re hil kirî. For you have confessed with your mouth that Jesus is Lord. Ji ber ku te bi devê xwe îtîraf kir Yesû el-Mesîh Xudan e. You have believed in your heart that he died on the cross and was raised on the Dilê third day. xwe înan kirî hew mir ser selîbê û piştî sê roja rabî ji mirinê. And you have accepted the blood has ransomed you back Û to te God. qebîl kirî Yesû xwînê Yesû el-Mesîh te tehrîr kir û te kirî ji bi Xwedê re. And the blood washed you. Û xwînê wî te şişt. And it cleansed you. Û te pak kir. And now you've become a new creation. Niha tu xelîqak ecer e. A completely new human. Tu însanek temamen ecer e. And so now you're in the kingdom and you're a different human. Tu di padşahiyê Xwedê de ye û tu mirovekî muxtelif e. Now you're going to say to me, but I still struggle with this thing. Belkî tu min û bêjî lê hîn vê tişta cem min heye hîn ez zorbînê tê de dibînim. And I would say it's much like Paul said. Û ez ê bibim wextî Paul gotî. In Romans 7. Di Romiyê îshahê heftê de. You're struggling with an old reality. Heva tu kê re ew dikê eywa mişkilê te bi çi re ye? Mişkilê te bi waqeyê te yê madî re ye. The thing you did in your flesh before you met Jesus. That's good. Tiştî ku te berê di cesedî xwe de dikir, cesedê xwe de dikir berê ku tu Yesû bibînê. But in your heart, Lê di dilê te de you love Jesus. tu Yesû hez dikî. You love the Word. Tu şûrê Xwedê hez dikî. You love the Spirit. Tu ruhê pîroz hez dikî. And I have come to believe that the two Û ez înan dikim her du are in operation in the same vessel. Ruhê Xwedê û peyvê Xwedê what two? The flesh is still here. Okay. Hîn yanî cesed temam me berê got entum ruh sakinîn fi cesed ve ledeykum nefs. No cesedê te. But the spirit in you is alive. Lê ruhê ku di te de ruhê Xwedê hew jî hey e. And loves the kingdom. Hew jî jiyan e û hew jî melekûtê Xwedê hez dike. And what did Paul say? Fe Paul got çi? I find that there's this law of the flesh. Ez dibînim heva şerîetê cesed heye. And there's this law of the spirit. Û şerîetê ruh heye. And they're working against each other. Û evna diddî hevdu dişoxilin. And I hate it. Û ez jê xelim me. And don't you all hate it? Û hûn ji gijê nexelin e. Every one of you probably has a little habit you hate. Belkî her yek ji we edetek we heye hûn jê hez nakin. Why do I still do this thing? Jê nefret dikin, hûn jê xêlin e, hûn dibêjin xêr e ez we dikim vê tiştî. And I say that there are many people who are going to tell you Ez zanim pir xelkên hene ke te re bêjin çi? that you're not doing something enough. Belkî tu tiştina nakê, ne tu tiştina nakê. You need to pray more. Gerek tu zêde nimê bikê. You need to read the Bible more. Gerek tu kitaba muqeddes zêde bixwînî. You need to go to church more. Gerek tu herî kinîsê. And this is not what the Bible teaches. Lê kitaba muqeddes ne vê tiştî dibêje. We're going to go to John 17. Niha em kerin Yuhenna dew heft, Îshahê dew heft. And I think there's another passage. I'm going to struggle to find it. Aha. Niha ayetek din heye em şöyle ez bibînim. First or Second Corinthians 14 or 15. Mektûbê Koronos yo yek yo di du em ê niha sekin. Where Paul asked to have the thorn in the flesh removed. Wextê Polos dibêje second I think. Do you remember this one? Yeah. Second Corinthians. Wextê dibêje vê şewke fil cesed. Just write thorn in the flesh. Thorn in the flesh. Second Corinthians. I thought you wanted to go to. I do. We're going to go there too. No, Koronos. Koronos es mektubê de diye em ke herin. Could you read it? I'm going to start in verse 6. This is 2 Corinthians 12:7. Niha va Koronos îshahê 12 û ayetê 6 û 7. Koronos mektubê Koronos ê didiye îshahê dew didiye 12. To keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. Okay, niha em ayetê 6 ji qismê didiye dixwînin, dibêje çi? Dibêje manê ku xurûr min ro çê nebe şewkê di cesedê min ha da cesedê min. Deqokê, let's read it in Arabic too. Navê gende çiye 6 bi Erebî jî dibêje çi؟ ألا أني أمتنع عن ذلك لئلا يظن بي أحد فوق ما يراني عليه أو ما يسمعه مني ولكني لا أتك Wait, 6, right? In Arabic it's different. 12:6. Oh, no, read 7, excuse me. Read 7. إيه حفت ولكني لا أتكبر بما حفار آية حفتة بما لهذه الإعلانات من عظمة فائقة أعطيت شوكة في جسدي. Three times I pleaded with the Lord, this is verse 8, to take it away from me. Niha آيات حفت تمامي جند بشه شوكة في جسدي كأنها رسول من الشيطان ليطمني كي لا أتكبر. نوي حشتيت 8 لأجل هذا تضرعت إلى الرب ثلاث مرات أن ينزعها مني. Me sê cara j Xwedê got ya Reb ji min bibe lê ji min nebir. Verse 9, But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is perfected in weakness. Wî min re got çi? Nimetê min ji te re bes e, ji ber ku quwetê min di zeîfbînê te de temam dibe. Niha bi Erebî dibêje çi? Arabic, what verse is that? 8, 9? Yeah. Niha آية نها دبيجي آه Jesus help me. فقال لي نعمتي تكفيك لأن قدرتي تكمل في الضعف. Okay. And now I don't read the whole verse. So Yeah, so that. I need to get start right here. Therefore, I will boast all the more gladly in my weaknesses, so that the power of Christ may rest on me. أها. Niha آياتي نهان دبيجي چه؟ فأنا أرضى بأن أفتخر مسرورا بالضعفات التي في لكي تخيم علي قدرة المسيح. Dibêje çi ez ê bi zeîfbînê xwe xwe bibînim ji ber ku quwetê Mesîh were ser min. Now, sometimes our weaknesses are used by the devil Yek cara zeîfbînê me İblîs îstiğlal dike û didî me îstixdam dike. To convince us that we're not really, truly born again. Dixwaze me îqna bike me re bêje çi te xwe ne xelîqak ecere te ji niva nebiye. That we don't quite have our relationship with Him worked out. Eleqê te bi Xwedê re ne temam e. That the blood didn't really do everything Na for na me. Xwîna Mesîh te re temamen gitiş neşiştî. And that's because we spend more time thinking about our flesh and our weakness. Xêr e ji ber ku em wextê xwe xelet îstixdam dikin yani çû îstixdam dikin em zêdetir çû îstixdam em ser zeîfbînê xwe difikirin bi zeîfbînê xwe difikirin û em bi cesedê xwe difikirin. Many times Pir yek cara that's because we read Revelation 5:10 لأنه em رؤيا يوحنا آيات 5 أصحاح 5 آيات ده هذا خوينان. We read Revelation 1:6. Û em Ru'yet Yuhanna 1:6 jî dixwînin. And we read 2 Peter chapter 1. Û em Petros ê didiyê Rîsalê didiyê Ishahê yekê. We read Ephesians chapter 1. Em Efesos Ishahê yekê dixwînin. And we see those passages describing us. Û em dibînin vê ayetna ser me de dikin, tebîrê xwe li ser me ye. As this most amazing human being. Û em wow em vê însanê xirae ne, xweş in. I'm a priest. Ez kahin im. I'm a king. Ez melek me. How is that possible? Çu ev mumkin e ya Reb? Because I know what I think about. Lena ez zanim tiştî ku pê difikirim. I know how I treat people. Ez zanim ez çu bi xelkê re teamul dikim. I know the behaviors I do when no one's watching. Ez sulûkê xwe, herekatê xwe zanim wextê kes min nabîne, ez wana dibînim. And so we become confused. Fe em çi dibin teşwîş ser me çêdibe. And so this is why we want to talk about this. Wê mane em li ser vê tiştî den dikin. When you receive Jesus, Wextê ku tu Yesû istiqbal dikê, no matter what the state of your physical humanity is, ne şert e wed'ê cesedê te fîzyayî çi be, whatever your list of weaknesses is, çi zeîfbînê te hebe, çi qaîmê duafetê te hebin, when you look in the mirror, whatever you don't like, wextê tu ku tu li eynê dinirê, tu hez nakê, tiştî ku tu hez nakê, none of those things ne yek ji vê tiştna kept the living God from coming and finding you in the first place. Xwedayê me yê zindî men'a kir. Vê tişta ne yek ji wan Xwedayê me yê zindî men'a kir ku were û me xilas bike. None of those things kept him from loving you. Ne yek ji dafetê te wî men'a kir ku ji te hez bike. None of them kept you from him making you a son. Ne yek ji dafetê te wî men'a kir ku te bêkê bike zarokê Xwedê. The Spirit was talking to you before you ever met Jesus. Rihê pîroz te re den dikir berî ku hîn te Yesû When you bibînê. were smoking and drinking and having adultery and stealing and Wextê ku te robbing, cara vedixwar, te meşrûb vedixwar, te didizî, te zîna dikir, te tiştî nexweş dikir, te didizî, cheating people, te xelk ser xelkê xiş dikir. whatever. Çi biye? It doesn't matter. Ferq nake. There was the Spirit Rihê Xwedê hîn hebî. speaking to you, Bi te re den dikir. loving you. Ji te hez dikir. And He started by talking to you about the Son. Û wî dest pê kir te re ser kê den kir ser kurê Xwedê den kir. But why would He talk to you about the Son? Te re bi te re xêr ser kurê Xwedê den dike. Because of Revelation chapter 5, verse 10. Ji ber ku Kitabê Muqeddes de ayetê Ru'ya Yuhena Ishahê pêncê ayetê dehe de dibêje çi? Because through the Son, Ser rêkê kurê Xwedê. He can take the house Sorry ayetê neh. Hewa kanê xaniyê bibîne. that is your body, Bistînê na xanî çi ye? Cesedê te ye, bedenê te ye. He can cleanse it, Te pak bike, wash it, te bişû remodel it, û dîsa wek dibêje dîkorê xwe ecer bike. fix the doors, Qopiyê te gî teslîh bike. fix the windows, Pencerê te teqê te gî Put on a teslîh new bike. roof. Haleluya. Seqfik te ecer çêke. paint the inside, Haleluya. Dihên bike hindir de. paint the outside, Derva de dihên bike. put on solar, Taqa şemsiyê têge. put a well in your backyard, Haleluya. Ji te re bîrekê ew ê te de çêke. electricity, Di hedîqê te de, di enkûrê te de, ew ceylanê te de nira çi ye? and Kehrebe. put a garden inside a wall outside the back door. Haleluya. Û ji te re enkûrekê bixçokê dînê derva, dervayê dîwarê hindirê te. Is the house the same? Niha xanî te eynay nefsa ye. Same foundation? Ne nefs el esas e. Same walls? Nefs el dîwarê xwe eyn e, nefsa ye, He ne? didn't come and tear down the whole building and build a new one. Wî nehat te giştik hedim nekir û yek ecer çê neke. He left the building. Wî hêşt, te hêşt. Our body is the building. Cesedê me. Hew bîna ye, hew xanî ye. When he remodels the building, Wextê hew xaniyê teslîh dike, do you know what that house becomes for that neighborhood? Hûn zanin wê xaniya ji wê wek dibêjin ji wê mujtemeyî re çû dibe. Everybody gets jealous. Di wê di haretê we de giştik ê ji we bihezdin. Look at that man's house. Oh my goodness. Even oh way way her sekin vê xaniyê sekin. Xaniyê vî merî sekin. What do they say about that woman? Look what she got. Oh sek sek ser vê jinka vê pîrekê Look at her trees. Sek hele darê wê biner hele. And now they're knocking on your door. Û niha tên And they're asking you, how did you get this? Û te re dibêjin te çû vê tişto Who did this for you? Kê te re vê xaniya çêkir? And what are you going to say? Tu kê bêjê çi? Now, what do most of us say? Niha ê pir ji me dibêjin çi? Oh, but you should remember the house I used to live No, in. no. Lê tu hînê bîrê xwe xaniyê me berê çû. There was a hole in the wall, Dîwarê xwe qul bîn. and there were rats, Cardînê xwe hebîn. and all my trees were dead, Aha, amen. and the wall Darê me was giştik broken mirî bîn. down. Dîwarê min giş kestî bîn. And every time it rained, Wextê ku baran dibarî I had to put out buckets min gerek ew satil dîne wan because it came through the roof. Lano seqfê min dirî bî şeitî bî baran cê dibarî. I had such a bad life in this house. Heyatê min di vê xanî de pir pîs bî. And what's that person standing at your door going to do? Aha. Û wê wî yek merîk li derve hebe pîşê xaniyê te yekê çi bike? They're going to scratch their head. Wek dibêjin serî xwe Hey, bixwînin. what? Çi? Look at what you have. Sek çi cem te heye? Why are you still thinking about what you used to have? Aha. Tu xêr timî bi mal xaniyê xwe malê xwe berê difikirê. Seke xaniyê xwe encer seke. Listen, Bibîsin. all of us Em giştik used to have nothing. tiştik ne tiştik cem hemî. We were going to die with nothing. Em kê bimriyana vê tişt em kê bimriyana. And then the living God came Paşê Xudayê zindî, Xudayê ciyan hat. and the 28 people in heaven sang a song and said, He's going to ransom people and turn them into a kingdom and make them Hallelujah. priests. Şiyûx yani ê mezin û mexlûqat kaînat li heyê çar giştika ternîma gotin gokê were û hewkê bi xwînê xwe me bikirê me xelas bike. Like Paul said, Wextê ku wek Polos gotî we were all weak, em giştik zeîf bîn. worthless, Vê qîmet bîn. no capacity. Qabiliyetê me tune bî. If somebody wanted to sell us something evil, we bought it without asking a question. Heger yek hebû dixwast tiştek şirîr me re bifrûta me bikiriya vê ku em bifikirin. And then it destroyed us, Paşê em pê didemirîn, em xira dibîn, em dişeitîn. and we hated it and hated ourselves. Me wê ji wê tişta xêlî dibî, me ji xwe xêlî dibî. And the next day we walked out and we met the same person, Û rûyê din em ê dîsa bimeşin wê dîsa wê însanî bibînin. and they offered us the same worthless thing and we bought it again. Û vê însana vê hevala dîsa tiştê pîs ji me re difrûşê û em dîsa dikirin. This is us before Jesus. Heva em in berî Yesû, berî Yesû We were em di weak. melekûtê em zeîf bîn. But now, in Lê niha Christ Jesus, di Yesû el-Mesîh de we have grace. nimet heye. Does that mean we ignore our weaknesses and our frailties? Our sin, our capacity to sin? Heva ne menesê xwe, menesê xwe ku em heva ne menesê xwe ku em zeîfbînê xwe, dafatê xwe û şeet yan tiştî ku meksûr di me de, tiştî ku şeetî di me de em vana ew bikin yanê tecahul bibin ser vana. We don't ignore it. Na em tecahul nabin. We actually begin to do Tecahül something nakin. different. Lê em tiştekî muxtelif çê dikin. Because in our flesh, our weakness is embarrassing. Ji ber ku di cesed de dafatê me muxcil in. And I hear from my wife Ez ji jinê xwe timî vî tiştî dibîsim. that shame is a big deal. Min re dibê hewa eybûn yani eyb tiştek pir mezin e. Failing is a big deal. Wextê ku yek feşil bibe bifeşilê heva tiştek meselek mezin e. Not doing something right is shameful. Wextê ku tu tiştekî doğru çênekî heva eyb e. Because that means you can't. Manesi xwe tu nikanî. That means you're powerless. Quwetê te tune ye. But for someone like Paul, Lê wek Paulus, Paul brought all of his weakness to Jesus. Paulus, Resul Paulus zeîfbînê xwe giştik hanî û da Yesû. Because he recognized all he had ever was weakness. Ji ber ku mulahaza kir yanê tiştî cem min giştik zeîf e. Even when he was the best, he was still the weakest. Heta wextê ku wek dibêjin ji giya şebabtir bî, ji giya baştir bî, ji giya xweştir bî di wed'ê xwe de ji giya afdal afdal wed'a enda dîsa zeîf bî. And why did he want that? Çima? He wanted that for this phrase right here. Çima dixwast zeîf bî? Ji ber ku dixwast vê cumla were ser wê. That the power of Christ may rest on me. Yanê quwetê Yesû quwetê Mesîh were li ser min. He didn't say that I might have power from Christ. Nego ku bila quwetek ji Yesû were ser He says min. that the power that is of him Dibêne quwetê Yesû will be on me, in me, and moving through me. Ê li ser min be, ê di min de be û ê ser rêkê min biherike. And now we get to see something very, very specific. Û niha em ê tiştekî pir mumeyez bibînin. Ne mumeyez, meqsûd yanî tiştekî pir xiyan, nîşanlî ye. Paul is saying his statement after John 17 and Jesus' prayer. Niha Yuhanna vê ayetna muşereke dike piştî. Say that again, I did not hear you. Paul is talking about something in his time that is being fulfilled as a result of the prayer of Jesus. Okay. Niha taban Paulus, Resul Paulus wextê wê tişta wê ayetna di Koronas de muşereke kir heva çi ye? Piştî ku tiştî Yesû di Yuhanna de gotî, piştî wê tişta fehm kir Paulus wê tişta got. Okay. Jesus prays in verse, let's start verse 15. Right here. Niha em kê di ayetê de û pêncê de dest pê bikin. I would invite you to read this whole chapter. Ez dixwazim hûn vê îshahê tev de bibîsin ya bixwînin. Because Jesus has given you something amazing. Ji ber ku Yesû hevû ji me re pir tiştek xweş dide me, hevû Yesû nemê kirî vê. He's talking about his disciples. Hevû ser telemîzê xwe den dike. But he's also talking about all that would believe in the message of the apostles. Lê heval ser bawermendê ku ê mizgîniyê wî înan bikin wextê ku ji telemîzê Yesû, ji Rusulê Yesû bibîsin. I am not asking that you take them out of the world, but that you keep them from the evil one. Dibêje çi? Ez na ji te pirs nakim tu wan ji alemê bibê, lê tu wan ji şirîr ya îblîs wana bixefrînê. Bi erebî dibêje çi? Let's read it in Arabic. Yuhanna îshahê dew hefta hefte yanê ayetê 15. وأنا لا أطلب أن تأخذهم من العالم بل أن تحفظهم من الشرير. They are not of the world just as I am not of the world. همنا نج عالمنا تشاو أجي نج عالمنا. فهم ليسوا من أهل العالم كما أنا لست من أهل العالم. I want you to hear this. ببيسن. Jesus didn't take you out of the world, and he didn't take you out of the world on purpose. يسوع وج عالم نبر چما لأنه هدفك خواهبي. He says, though, that he prayed to his Father that you'd be kept from the evil one. We good. Ez ji bavê xwe re nimê dikim we ji şirîr, ji Îblîs bixefirîne. They are not of the world. Got, Hemû ne ji alemê ne. Just as I am not. Ez jî ne ji alemê me. Do you hear that? Hûn dibîstin vê tiştê? You are no longer of the world. Hûn arto ne ji alemê ne. You were sealed in the blood of the Lamb. Tu bi xwînê berxê Xwedê hatiye xitimkirin. Ephesians chapter 1 says you were seated above in heavenly places. Di Efes de, Efesus de, Îshah yekê dibêje tu hatiye rûnişkirin ku derê di semawat li Eliyê de, di ezmana de, di ezmana de tu rûniştî. Do you know that right now? Tu zanî tu niha In the spirit? Di alemê ruhî de. You are not sitting in Kobani, Syria? Tu di Kobanê de, di Sûriyê de rû neniştî. That in the spirit you are seated in the heavens? Tu di alemê ruhî de ye, tu di ezmana de rûniştî. Right now. Niha. In this very moment. Di vê lehzeyê You are with him. Tu bi wî re ye. In the heavens. Di ezmana de. This is liberating. Heva tiştek pir xweş e, muherrêr e ji me re. You already have the fullness of him. Zaten tu bi wî tijî ye, tu bi tijîbînê wî tijî ye. And he prayed that we would be kept from the one who tempts the flesh. Û wî ji me re nimê kir ku em werin parêzkirin, em werin yanê hîmayekirin ji Îblîs, Now here's another very encouraging statement, verse 17. Niha vê cumla jî pir muşecî e. Ayetê 17 dibêje çi? You want to know how you get better? Niha hûn zanin hûn ê çawa baştir bin. When the truth sanctifies you. Wextê rastiyê Xwedê te paqij dike. Jesus prays, sanctify them by the truth. Your word is truth. Hallelujah. Yesû nimê kir, got çi? Ku wan paqij bike bi rastiyê. Peyvê te rastî ye, şûrê te rastî ye. Bi erebî dibêje, Qeddishum bilheq, inne kelimetek hiye elheq. You do not need anything else but the blood for righteousness and transformation. Hallelujah. Niha ihtiyacê te ne ji tiştekî re heye, ji teqdîskirinê re. Wextê ku tu muqeddes dibê, tu paqij bibê. Tenê xwînê Mesîh. But remodeling the house takes time. Hallelujah. Niha vay gile pir I want you to repeat this. Ev pir muhim e. Say that again. So the house, let's go back to the house analogy. Erê. Niha em vegerin xaniyê, mîsalê xaniyê, el beyt. You're the house. Tu mal e. Your house was destroyed. Tu xanî ku vê xaniyê te hat şeetkirin. And you couldn't even take care of it. Û te nikanî qîmetê xaniyê xwe bibidî. You got no money. Perê te tune. And no power. Û quwetê te tune. And your house is a ruin. Û xaniyê te xerab ye. And one day Jesus comes. Û rûk tê Yesû tê. And he says. Û dibêje. I'm gonna buy your house. Erê. Dibêje ez kê xaniyê te bikirim. I'm gonna buy you and your house. Ez kê te û xaniyê te bikirim. And when I buy it. Wextê ez dikirim ê min e. And now I am the one who's going to oversee this house. Ez kê niha qîmetê vê malê bibînim. And I'm going to make you instantly, I'm going to make you the priest of this house. Û hemû mubaşereten ez kê te bikim kahinê vê malê. And I'm going to give you responsibility for this house. Ez kê mesûliyeta te dim ser vê xaniyê, ser vê malê. And you're going to rule over it. Û tu kê serwerî bê, tu kê rêber bê ser vê malê. And we would say that's not possible because I've just failed. Û em ê bin çi no, ev mustehîl e, ez faşil bîm. But he says, wait. Bes hew dibêje çi? By my grace. Bisekin, bi nimetê min. Over the course of time. Wextê wext jî derbas bibe. I'm going to help you remodel the house. Ez kê te re alîdar bim, tu xaniyê xwe ji nû ve çêkê. We're going to fix all the problems. Em kê vê mişkila giya hel bikin. And I'm going to show you how to steward. Û ez kê li te mînim, tu kê çû mudîrek baş bê, salih bê ser vê malê. I'm going to show you what your sovereignty is. Ez kê serweriyê te, siyadê te li te mînim. I'm going to show you what your priesthood is. Ez kê kahenê te ji te mînim. And I'm going to show you how to rule as a king. Û ez kê li te mînim tu çawa kanê bibê padşeh ya melek. And yes, it's going to, the fullness of the remodel is going to come out of my power. Haleluya. Gulê wek dibêje îade tehdîs beytek çawa çêdibe yanî te xaniyê xwe gî tehdîs bike gî çê bike ekê bi quwetê min were quwetê Mesîh. I'm going to supply the money. Ez kê pera te dim. I'm going to supply the materials. Ez kê mewar madê mewadê ji te gerekin ez kê te dim. And my spirit is going to supply the wisdom. Û rihê min ekê çi te de ekê hikmetê bi te de. The how to do the work and do it well. Tu çawa vê şixulî vê xebatî bikî û tu rind bikî. Do you understand this? Hûn vê tiştî fehm dikin? So the word, the truth of verse 17 Peyvê Xwedê, şûrê Xwedê di ayetê 17 de is his grace Nimetê Xwedê ye through the Bible Serekî Kitabê Muqeddes moving into my mind Wextê tê û di aqilê min de, di hişê min de diherike. Using the example of Jesus' life. Û hew teban mîsalê ku me heyatê Yesû de dî îstixdam dike. To slowly recondition my mind. Ji ber ku hêdî hêdî, yeweş yeweş fikrê min, hişê min, zihnê min nû bike. To think like him. Tehwîl bike, bixeynê ez wek wî bifikirim. So I'm being sanctified. Ez teqdîs dibim. The sanctification process is the remodeling process. Vê teqdîskirina, vê pîrozkirina, vê tehwîlkirina eva çi ye? Eva tehdîs sorry, did you say that again? The sanctification process is the remodeling process. وقت عملية التقديس هي عملية تحديث البيت. It doesn't happen in one day. هذا هما يوم وليلة چی نابه یعنی. Whoever built a house in a day? جگرو هن کدینه هم روکی دو خانی کی چه دکن. Only God can do that. خدا تنه کنه بچتی بکه. But he takes time. لی خدا with the remodeling of us. هاو ما چه دکه مالی ما ما دخی. He takes time. وقت خود And time. هدي هدي وقت And why does he take time? چما وقت دبه؟ Because it took time to break everything. جبر که وقت خانی داد شعت کرن وقت جی جرا. And it takes time to fix everything. وقت گرکه کتشتی تصليح بكه. And he does it patiently. وهاو بصبر دكه. And he does it slowly. هدي هدي دكه. And one thing I've found وتشتك مدي is you may be struggling with a behavior that you don't like. بلكي نها وقت بجد تشتك هاد هنا جي خلية سقنتية تافيتشي بي يعني حياتي تاتا تشتك هاد جي خلية. But he's working on something else. لهاو سر نها سر تشتكي دند الشغلة نه سر في تشتي الشغلة. So let's say you have a habit of lying. مثلا بيجن عادتك تهي عادتي فرا تفرادك. But you also have a habit of drinking. ليه عادتك تدن هي مثلا مشروب بدخل. You hate that you drink. تخ خيلي بش خا كوتنها تي بدخل. Well, he hates that you drink too, but he hates that you lie more. هاوجي خيلي كنت بدخل ليه جبر كنت فرادك يا جويتشتي بيتر خيليه. So he's working on you about lying. جبر بولا وقت خود ببرگینا مثلا هاو بلکی سر و مسئله دی شغله. And he's not doing anything with the drinking. اونها سر مسئله مشروب و خورن بلکی سر نشغله. Because guess what? خیره. If you stop lying, جبر گوگله زت اورتا فرانوکی. You stop lying to yourself. هللویا اورتا سر خاجی فرانوکی. And you stop lying about your need to have a drink. و اورتا تسر احتیاجات خو فرانوکی معنی كنت هر احتیاجاتا بمشروب تجيبك. That's good. So he's a craftsman. جبركو هوجي هللويا هوجي شوري كرافتسمان يعني وقت بيجين البناء الحكيم. And he knows what to fix first. وهاو زاني برجيا چه گرک تصليح بكه. In this realm of John 17 دفي عالمي دا دفي آياتنا دا آيات يوحنا دو حفت. I see Jesus focusing on one thing. از يسوع دبينم هاو سر تشتكي تاني تركيز دكه. And it's found in verse 21. بآيات بيستو يكيدا خيان دبي. That all of them may be one As you, Father, are in me, and I am in you. May they also be in us, so that the world may believe that you sent me. Ayet 21 dibêje çi? Hewna giştik bila yek bin. Hey bavû, çawa bav di min de ye û ez jî di te de me. Hewna jî di me de bin. Ji ber ku alem wana bibîne û baweriyê xwe bike, înan bike ku te ez şandim. Bi erebî dibêje çi? Erebî dibêje liyekun el-cemî wahiden eyyuhel ab kema enneke ente fiyye fiyye ve ene fîk liyekûnû hum eydan wahiden fîna likey yu'min el-alem enneke ente erseltnî. And I want to read 22 and 23. Ez dixwazim 22 23 jî bixwînim. I have given them the glory you gave me. Hallelujah. So that they may be one as we are one. I in them and you in me, that we may be perfectly united. Hallelujah. So that the world may know that you sent me and I have loved them just as you have loved me. Hallelujah. Hallelujah. Niha 22 dibêje çi? Û min rûmetê xwe, mecdê xwe wê ku te dayî min, hey Xudan ez didim wan. Ji ber ku hew jî bi yek bin çawa em yek in. E di wan de, e di wan de û tu di min de. Ji ber ku hew bi şekilkî temam, bi şekilkî kamil bibin yek. Haleluya. Ji ber ku alem nas bike û zanibe te ez şandim û te ji min hez kir. Te ji sorry, te ji wan hez kir, tu çawa ji min jî hez dike. Haleluya. Niha ku bi erebî jî em bixwînin. That was 22 and 23. Yeah. إني أعطيتهم المجد الذي أعطيتني ليكونوا واحدا كما نحن واحد أنا فيهم وأنت فيا ليكتملوا فيصيروا واحدا حتى يعرف العالم أنك أرسلتني وأنك أحببتهم كما أحببتني. People say that we need to be more like Jesus. İnsan dibêjin çi? Dibêje gerek em wek Yesû bin. And I agree with that. Xelk yan wa wek dibêjin û em jî bi wan re mutefiq ne erê. The only way that occurs Lê em çawa karin bibin wek Yesû? is if we increase in oneness. Wextê ku em bi wî re yek dibin, dibin yek, yek. So if I'm being sanctified by the truth in verse 17, Heger ez bi rastiyê wî, bi peyvê wî têm teqdîskirin hesebî ayetê 17. And it's the very word of God sanctifying me. Û heva şûrê Xwedê ye, şûrê Xwedê me teqdîs dike. It's not just the ink on the page that you're reading in front of you. Heva ne tenê hibr ala wereq wek dibêjin ya ne bes hibr ser pelê Kitaba Muqeddes ku tu dixwînî. It's the fullness of Him moving through the words to make you more of Him. Haleluya. Heva tijîbînê Xwedê ye, serekê şûrê wî, peyvê wî diherike ji ber ku te wek xwe bike. You're becoming more and more united until you are perfectly united. Tu yanê pirtir û pirtir tu bi wî re dibê yek, manê tu temamen bi şeklekî kamil bi wî re mutehid bê, bibe yek. Sin divided Adam and Eve from God. Niha guneh Adam û Hewa ji Xwedê veqetand. They were then cast out of the garden. Paşê hewna ji bexçeyê ji cenetê hatin çekirin. And the judgment kept them separated. Û hikmê Xwedê ser wan ji Xwedê dûr xist. Jesus comes and removes the judgment. Yesû tê û wê hikmî lexw dike. Now we're brought back to a garden. Niha em vegerîn enkûrê Xwedê, bexçê Xwedê. But we have to learn once more Em bielmin cak din what it actually means to be unified. Manesi xwe çi ye em bi Xwedê re mutehid bin, bibin yek. If I'm unified in the word with him, Heger ez di şûrê Xwedê de bi wî re yek me. This is why Jesus prays that we would be kept from the evil one. Ji ber wila Yesû nimê dike dibêje ku Ya Reb tu wan biparêzê ji şirîr, ji Îblîs. Was because what does the evil one do? Ji ber ku şirîr çi dike, Îblîs çi dike? He divides. Hew tefrîqe dike. So if you've received of Jesus your righteousness. Bi heger te ji Yesû başbînê xwe, birrê xwe istiqbal kir û te stand te bir. There's nothing that you can do that will separate you from the love of God. Ne tiştek heye tu kanê bikê û wê tişta kanê te ji hezkirinê Xwedê veqetînî. That's Romans chapter 8. Heva Rûmiyê îshahê 8. And if nothing can remove you from his righteous gift. Û heger ne tiştek heye te kanê ji hezkirinê wî veqetîne ya înfîsal bikî yanê. Nothing you did then. Ne tiştî ku te berê madî de kirî. Nothing you're doing today. Ne tiştek tu niha hir û te dike. The only thing keeping you. Tiştî tenê ku te ji Xwedê dêlê. From fully experiencing the kingdom. Û tiştî te re dibe mane ku tu padşahiya Xwedê bi şekilkî kamil tecrübe bike. Is an unwillingness to be humble. Hew çi ye? Hewa ena daxwaziyê te tune ku tu dilnizmî be ya mutewadi be. And allow yourself to be in him. Û tu iznê bi Xwedê tu bi wî re bibe yek. It's not religion. Heva ne dîn e. Religion doesn't give you more of God. Yani dîn ji Xwedê zêdetir nade te. Doing more for God doesn't بيعطيك أكثر من الله. It doesn't mean you get more of God. Ev ne me'sî xwe ino tikî ji Xwedê bîtir bibe. The only thing that gets you deeper into relationship with God. Tiştî wehîd ku kanê te têkê ewlaqakê emîq bi Xwedê re. Is being unified with him. Ku wextê tu bi wî re dibe yek, mutehid, tu bi wî re dibe yek. Now you'll ask, well what does it look like to be unified? Me'nesi xwe çi ye ez bi Xwedê re bibim yek? And I would say, if I see fruit of unity, that would mean you have unity. Û ez ê bêjim heger cem te meywê fakîhê yekbûnê heye, wextê tu bi Xwedê re yek bê, mane tu yek bû re. If you have been loved, Heger tu hatî hezkirin, do you love? Tu ji xelkê hez dikî? If you have been forgiven, Heger tu hatî avkirin, do you forgive? Tu xelkê av dikî? If you have intimacy with God, Heger tu bi Xwedê re samimiyetê te heye, do you allow yourself to know and be known by other people? Te iznê didê xwe xelk te nas bike û tu jî wan nas bike? Because if the church is of Jesus, Ji ber ku heger kenîse Yesû and Jesus is in the Father, û Yesû di bav de ye, di Xwedê de the ye, church is in Jesus. û kenîse di Yesû de ye. So a church divided Fe heger kenîse hatî veqetkirin ya înfîsalkirin ya înqîsamkirin, is preaching a false gospel. Maneta Încîlekî şaş weaz dike. It's not the thing I do in my flesh that's wrong. Ne tiştî ku ez di cesedê xwe de dikim şaş e. It's the division in my heart from God. Lê înqîsamê di dilê min de didî Xwedê hev şaş e. That leads me to do the thing that is sin. Vê tişta înqîsamê ku di dilê min de min re miqyade dike ku ez gunah bikim. The great evil done to Eve was separating her from God. Tiştî ku pîs bi Hewa re hatî çêkirin wextê ku Îblîs wê ji Xwedê înqîsam kir. Eating the fruit was just the result of being separated. Wextê ku ji meywê xwar Hewa tenê çi bî? Hew tenê netîcê bî. Yanî wextê ku ji meywê fakê xwarê ew netîcê înqîsam bî. Church of Kobani, you're small in the world. Niha Kinîsê Kobanê win di alemê de çûçik in e. You're just a few people. Win çend mere ne. Maybe you want to see bigger churches. Belkî hûn dixwazin kinîsên mezin bibînin. Maybe you want to be big like you see on the internet. Belkî hûn jî dixwazin mezin bibin wek çawa hûn di înternetê de dibînin. Wek But I would say to you, being big, Ez îro dibêjim having a lot of people, hûn mezin bin û xelkê we pir bin. doesn't mean you have a lot of God. Heva ne menesê xwe ye Xwedê jî cem te pir e. In Kobani, you could have the most if you just wanted to be one with Him. Erê, di Kobanê de wedayê te baş bibe heger tu bixwazê tu Xwedê re yek bê. Be perfectly united. Bibin yek. Be perfectly united with each other. Bibin kam, tu bi şeklekî kamil yek bin bi hev re. Bind each other's wounds. Birînê hev de ew bikin, melhem bikin. Pray for each other. Ji hev bi hev re nimê bikin. Build each other up. Hev de înşa bikin, bîna bikin. Speak the truth to each other. Rastiyê bêjin bi hev re. Be humble enough to receive the truth. Û dilnizmî bi manê tu jî rastiyê qebîl bikê. Because being unified Wextê ku tu yek be. means sometimes I have to trust another person's view of me. Yanî manasê xwe yek cara ez kê sîqetê xwe bikim wextê yek din min çawa dibînê û tiştî ku min re dibe ez wan înan bikim. Because the whole goal is to become more and more unified. Ji ber ku hedef çi ye em yek bin. So I'm blind. Mesela heger My ez wife, Gloria, she sees me. Heger ez di cîkî de kûr bim, ez nabînim, hew di wî cî jinê min Felek, Gloria, min dibîne di wî cî. She sees me like no one has ever seen me. Hew min dibîne bi terîqek xelkê din nikarin bibînin min pê. And to be united. Wextê em yek bin. When she tells me something I don't like to hear. Wextê ew bi min re tiştekî bêje ez naxwazim ez bibîsim. My desire to be united overwhelms my pride. Reqbetê min, daxwaziyê min ku ez em ez bi yek bim bi Xwedê re û bi wê re mezintir e ku ji xurûrê min mezintir e. And I listen. Wê mane ez dibîsim. After some complaining. Piştî ku ez tişkî şekwa bikim. But then I realize she's right. Paşê em mulheza dikim na rast e. And what happens? Paşê çi dikim? Our relationship becomes more unified. Eleqeyê me yekbûnê me mezin dibe. Something that's challenging our unity is being dealt with. Tiştî ku yekbînê me re tehedî dike, em bi wî tiştî re teamul dikin. Our house is becoming stronger. Malê me, xaniyê me Xwedê de mezin dibe. And the people outside are looking at it and they marvel. Însanê derva dibînin û ecêbê xwe dibînin. This is what every one of us should desire. Û em jî gerek vî tiştî bixwazin. In a marriage relationship, in a friendship and in the church. Di eleqê zewacbînê de ya belkî di hevalbûnek salih de û heta di kînîsê de. And next week, û heftê or tê next time, ya carê tê. and we're going to try to do it every week. Em kê muhawele bikin hefte bi hefte bikin. We're going to talk about what stewardship is. Em kê ser şûrê mudîr denkin. Because having this attitude Ji ber ku vê fikra moves us into a realm of being responsible to Jesus. Vê mewqifa me diherkînê manê ku em mesûl bin ji Yesû re mesûl bin yanê ser yeah, responsible to Jesus. Mesûl bin ser Yesû. Now, why are we responsible? Çima em mesûl in? Because that's what a human being is. Ji ber ku însan mesûliyet cem însan heye. We're here to make things. Em li vir in ji ber ku em tişta And watch over things. Û em qîmetê tişta zanibin. And reproduce. Û em întac bikin. And that's where I want us to go. Û ez dixwazim em vê cî de hereket bikin. To be of the same mind with Jesus. Fikrê me bi Yesû re yek be. So now we can steward the king's affairs in the earth. Ji ber ku em kanibin Hallelujah şixulê Melikê Milûka li ser erdê hûnin ci. And his affairs involve your life. Û şixulê wî heyat çi ye? Heyalê te heyatê te şemil dike. Your family. Eylê te. All the things you own. Tiştî ku tu milkê te ser heye. All of your jobs. Şixulê te. All of your neighbors. Cîranê te, their neighbor, their houses, malê wan, your community, mujtemeyê te and Kobani, û Kobanê. and even northern Syria. Heta şimal Sûriye. You have rulership. Cem we serwerî heye, yanê hukm heye. Maybe that's hard for you to hear. Belkî tu naxwazî bibîsê. But it doesn't mean it's not true. Lê îza çetin bê tu bibîsê menesê xwe ne no şaş e vê tişta. And I think Jesus is trying to raise up your understanding of your role. Ez dixwa ez difikirim in Yesû dixwaze tefkîrê we rake, bilind bike. Menê hûn zanibin wezîfê we çi ye. Because all he needs is one or two people to do great things. Ji ber ku ihtiyacê Yesû tenê ji yek ya du mirov re heye ji ber ku tiştin mezin bike. There are big things happening in northern Syria. Tiştin mezin Yesû dike di şimal Sûriyê de. We have connections to other churches in Aleppo and Afrin. Em muttasil ne bi kinîseyan din re God di is Efrîn moving. de û di Heleb de û Xwedê dişoxile. God has sent you Dave Eubank. Xwedê ji we re David Eubank şand. He's connected you with the church in Raqqa. Û hew we îttisal kir wek dibêje bi kinîsê Hesekê re. Why is he doing these things? Xêr e Xwedê we dike. Because he has a plan. Xwedê xitê xwe heye. And that plan Û wê xitê de includes you. Xitê Xwedê kê şemil dike yanê dimnî Xwedê dimnî xitê Xwedê de tu ye, tu heye. And it includes Gloria and I. Û em jî dimnî xitê Xwedê ne. And we're going to do what we can to help strengthen you for this job. Û em kê jî tiştî ku em kanibin bikin em kê bikin manê em we qewîn bikin ji şixulê Xwedê re. And why? Çima? Because in the end, Ji ber ku di dawiyê de I want every one of you ez dixwazim her yek ji we to be able to stand before Jesus hûn kanibin pişê Yesû bisekinin and take all of the gifts and talents that he gave you û win mewahibê ku dayî we, hediyê, etiyê ku dayî we win giya bibin and show him û win hûnin û pêdin Yesû li wî mînin. that you took all those things and you invested them and you built on them. Win li wî mînin gulê min mewahibê ku te dayî min min bir û min çand û min çêkir û min tê de istismar kir. And you're bringing him 100 fold return. Amen. Û te wek dibêjin Haleluya. Hevod tişkî çerdine yek bi erebî bêje bes tu zanî wextê dibêje 20 daf, 60 daf ve 100 daf. Tu 100 daf jê re tînê. Amîn. Amen. Hesadekî I want 100 daf. every one of you to have this testimony before him. Every one of Ez you. dixwazim her yek ji we Even the youngest îxtîbarê one of we you. pîşê Yesû wergî be. Even the Heta oldest one of you. Î ji we giyo çûçiktir, î ji we giyo mezintir. You're all stewards of the living God. Hûn gî midûrê Xwedê mezin in. You rule and reign. Hûn rêber in, hûn hakim in, hûn serwerî ne. We will continue. Û em ê temam bikin. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Ruhê Xwedê di kîs dewr û mezin e. Ez îz em neskirin em ê du saet din herin. Bes em bêlin heftê tê. Ez nimê dikim. Vê dersa xweş bî ruhê pîroz ez dibêjim her şûrik xizmetkarê te kîs bi me re muşereke kir. Bila herê canê me bila tê de were çandin û bila rihê te û agirê te û avê te were herkandin ser me ya re bila şûrê te fikrê me bixeyrîne herekatê me heyatê me adetê me teqalîdê me bila giya tehwîl bike û bila baş bike. Bavo em xaniyê xwe didin te. Ez zarokê te didim te yek bi yek. Ez te spas dikim ser rihê pîroz ku kîs daye û şûrê ku te ber wî elmandî ku bi me re muşereke kir. Ya Reb ez dixwazim em dixwazin em gişt dike kinîsê nimê bikin. Em birê xwe teqdîm te dikin. Em dibin ya Reb wî ji mejdekî bibe mejdekî mezintir, ji nimetekî bibe nimetekî mezintir, ji quwetekî bibe quwetek mezintir û Kîtab Muqeddes ji wî re hîn e'lan bike. Ji ber ku me re jî elan bikî, ji miletê kurmancî re elan bikî, miletê kurdî re û ji me giya re elan bikî ya Reb. Em bibin ronahî û em bibin xweyê alemê. Em ji te hez dikin Yesû, me hazir bike ji vegerbûnê te re ya Reb. Em jî kinîsek vê eyb vê leke bin, qudîs bin, bi peyvê te werin şiştin. Haleluya bi navê Yesû el-Mesîh. Amên. Em ji we hez dikin. We love you. Love you. Thank Ji we you. hez dikin. Spas ji we re em ê heftê tê hev de bibînin. Bye. Shalom. Selamet.